Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sahabat Kirafindra yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalian tentunya datang ke video ini ingin tahu bagaimana mempercepat mempercepat menghilangkan batuk ya, saat panjenengan flu gitu ya. Ini yang sudah saya praktekkan. Saya tuh ya namanya muadzin itu setiap hari memang dibutuhkan oleh masjid ya untuk mengumandangkan azan. Nah, yang menjadi masalah bagaimana jika muadzinnya batuk kemudian tidak muncul suaranya saat kena flu dan lain sebagainya, yang diikuti dengan batuk, maka yang paling cepat itu adalah mengkonsumsi air yang hangat pagi bangun tidur, kemudian mau tidur, kemudian siangnya juga pakai air hangat ya. Jadi mungkin beberapa obat itu bisa membantu, tapi yang saya share di sini adalah minim obat gitu. Jadi paling obat ya kita cari vitamin aja gitu. Cuman memang batuk itu sangat mengganggu saat mengumandangkan adzan kalau posisi suara kita di sini itu banyak lendir-lendir, kemudian agak gatel gitu biasanya kalau batuk karena flu. Nah, nanti akan saya contohkan juga cengkok yang sederhana, nada yang sedikit rendah untuk mempertahankan adzan selama 5 menit kurang lebih ya, atau mungkin bahkan hanya 3 menit. Yang penting ada suara adzan bisa didengar orang dan kita tidak batuk-batuk gitu ya. Jadi ini ada tip untuk panjenengan apabila memang suara tidak kuat keluar, maka kita jur dengan beberapa air hangat ya. Bahkan sampai saat ini saya masih menyediakan air hangat ya, ini air hangat untuk untuk ngelorot ke ini lendir-lendir gitu supaya tidak serak gitu. Kemudian untuk ambil nada dasarnya juga jangan terlalu tinggi, karena nanti kalau kita gembor kemudian nanti kita batuk berulang-ulang, ini nanti akan merusak pita suara. Jadi kita harus menghemat cengkok, menghemat nada, tetapi masih bisa didengar dengan baik gitu ya, walaupun memang suaranya agak ngelendorok, beda dari yang lain. Tentunya masyarakat akan maklum ya. Langsung saja untuk nada dasarnya kita tidak terlalu los menggunakan suara perut ya. Jadi kita agak tekan sedikit suara itu biar tidak terlalu menggetarkan pita suara yang keras gitu, sehingga nanti kita muncul batuk. Kalau nggak percaya, kalian tertawa aja agak sedikit terbahak-bahak gitu ya, nanti suaranya pasti akan merasakan batuk ya berulang-ulang dan susah untuk berhenti. Nah, dari situ kita akan tekan sedikit nadanya, namun tetap masih bisa didengarkan dengan baik. Ini share tip aja. Nanti teman-teman para senior-senior kemudian yang memiliki tips yang lain bisa di-share di komentar ya. Boleh pakai share link video dan lain sebagainya biar teman-teman juga
mendapatkan alternatif lain selain dari saya. Ya, mungkin alternatif ini tidak cocok untuk di beberapa orang, tetapi alternatif yang kalian share di komentar itu bisa saja lebih mudah. Kalau saya menggunakan air hangat, ada temen dicampur dengan sedikit garam gitu ya. Jadi biar mempercepat meluruhkan ya, suara-suara yang serak-serak gitu. Baik, untuk langkah selanjutnya ketika kita mau memulai adzan, minum air hangat terlebih dahulu, kemudian ambil air wudhu. Setelah itu kita posisikan nada dasar tidak terlalu rendah, karena terlalu rendah juga getarannya akan lumayan tinggi, nanti bisa batuk juga. Jadi jangan terlalu rendah, tapi jangan terlalu tinggi, sedang, agak ditekan, tapi penekanannya di cengkok-cengkok ini dikurangi, hanya itu saja. Baik, saya contohkan ya. Kita menggunakan lagu Ros saja, karena ini cengkok ini akan mudah dibengkokkan gitu ya, akan mudah ditekak-tekuk dengan simpel gitu ya. Jadi kalau menggunakan yang lain, cengkoknya memang luar biasa. Bayati juga lumayan, di Nahawan juga begitu, Hijaz sama saja. Jadi kita menggunakan yang Ros biasa. Langsung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
iki selamat, gak sampai batuk. Nah ini sudah mulai ngumpul. Biasanya kalau kita bersuara itu ada tempelan-tempelan yang masih menempel gitu ya. Jadi kalau ini berlangsung lama itu bisanya batuk gitu ya. Nah batuknya agak ngerek, batuk yang memang agak berdahak gitu ya. Jadi memang mengatasinya menggunakan air hangat ditambah sedikit garam gitu, jangan terlalu banyak ya. Tanpa garam gimana nggak apa-apa, yang penting airnya hangat gitu. Nah bagi teman-teman muazin memang mengkonsumsi es dan lain sebagainya itu agak seger ya. Cuman pada harus tahu apabila kondisi kita tidak begitu fit, meminum es mungkin akan bisa menyebabkan flu gitu ya. Tapi kalau pada saat kondisi kita fit, stamina oke, mungkin nggak pengaruh dan malah seger gitu ya. Banyak juga sih ya muadzin yang tanpa meninggalkan es juga juga bisa nggak ada masalah, itu bisa saja ya. Jadi itu mungkin sudah keistimewaan itu ya, luar biasa, salut ya. Teman-teman yang muadzin yang masih mengkonsumsi es bisa share di bawah ini gimana suaranya kok masih begitu jos gitu ya. Cuman kalau sebagian ada yang tidak mengkonsumsi es, itu mungkin seperti saya juga begitu ya. Kalau minum es pada saat kondisi lagi capek gitu langsung kena flu. Tapi kalau pas nggak kondisi capek sih aman-aman saja sih ya, pernah saya lakukan, it's okay, no problem. Tapi kalau pas kondisi lagi capek, lagi kurang enak badan gitu ya, konsumsi es akan membahayakan, langsung batuk kalau saya. Jadi demikian untuk teman-teman muadzin, semoga ini bisa bermanfaat ya. Kemudian kalian bisa share di kolom komentar apapun yang berhubungan dengan suara seorang muadzin. Bagaimana tip-tip kerennya, silahkan bisa share, boleh kasih link. Nanti kalau masuk ke spam, insya Allah nanti saya cek dulu, kemudian saya lihat dan ini manfaat, akan saya setujui untuk dijadikan komentar dan teman-teman bisa mengunjungi channel panjenengan sendiri-sendiri gitu ya. Terima kasih sahabat Kirafindra yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga keberkahan selalu melimpah kepada panjenengan semuanya. Ya, kita saling mendoakan semoga sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.